Ngailut umtah channel hin ve jing ho, chule hiche live ibol hin ve ho, nabonchauvin kahin lem e. Tuni kho hin topic jong kagong pon, hijongle tumasanga project isem uva, neitu khom neina bol ho chu mi ijat in hin to a, chule ijat hin to doh tauvam ti hi 20 jan a chu phondoh ding kati hin, ahinla kin le bonga kilhai doh le kahin phongdoh thei tapon. Date 20 nikho hin The Kuki Media toh Nu Hoikholing in thina atona mun chu cover kaga bol lhon le, nilhah hin editing kibol le, chule nilhah news kibol kit le, avai gei tan kahin bol man tapon. Jan hi a chu bol ding kagot le, jan hi chun, hiti chun ban ho ahilou ahile blockade lah ho akilhai le, chule lamkai phabep kimutopi dinga Kuki Media toh kache lhon kit ahile, kabol man pon. Tuni kho a kahin bol ahin. Neitu khom nei bol chu date 20 nia chu hichan chu hiding a in sei u ahin. Mi vang chu tam behseh pon hijongle, ahin to ho hi kana phonsa jongle tua hin khatvei avel in phong kit ing katin. Jacob L Chongthu dangka 500 hin pen, Jamkholal Bijang dangka 500, Seikhomang alias MBC Haokip dangka 500, Palal Kipgen dangka 200, L Muana Vaiphei dangka 100, Chongdongel dangka 100, Kios Vumjathang Lhungdim, ama hi Israel a kon ahin dangka 3000, Neichong Haokip dangka 500, Jilkholun Lhungdim dangka 200, Pangamthang dangka 100, Seikhomang alias MBC Haokip dangka 500, ama hin ani veina ahitai ama hi. Hatnu Gangte dangka 500, Kimcha dangka 1000, Thangtong Baite Moreh dangka 500, Suan Minthang dangka 1000, Seikholal Haokip dangka 100, Suan Minlen Haokip L Simol dangka 500, Kimcha Haokip dangka 1000. Kimcha hi ni vei um tan. Kasei khel dan hin, Kimcha hi khatvei bou hiding dan ahi. Achung langa chun in sei tauvin, hiche hi double dan hitai. Thangkholet Chongloi, Chief of K Lhangnom, dangka 3000, Letkholun Khongsai, dangka 500, Hingneiva Singson, dangka 1000, Veineining Lhouvum in ahin thot ahin, ahin thot hi Tongkhothang Lhouvum, dangka 300, Jangkhogin Haokip dangka 500, Thangminlal Lhungdim dangka 100, Hingneinem Singson dangka 500, Kimboi Kipgen, Minang Kithot, Brian Lalboi dangka 1000, Hadassah Helam CLC dangka 500, Nempichong CLC dangka 200, Agomai dangka 17,400, dangka 17,400 hi in thotdoh ahin, a in thotdoh hi agoma mi 27 ahi e. Hiche hi update ibol u achaina hitan, aban jong in kibol be tapon tin. Sound kisuh behseh hi e tin. Sound hi microphone kajah lou jeh jong maithei ahin. Hichea Kampu Vaiphei lamkai hon asei ding u seiji louva, news sim honga ngansi jing hi adih naisai poi. Israel thu jingkah jong pen seitan na. Israel thu US in Iran te nuclear munpi thum abulu e. Iran in Israel gamsung chu missile 30 in ana lethuh kit uvin. US in Iran gihna bol uvin, ijemtia US chunga khut nahin lhau uva ahile, chusanga poise joche, nasa joche a chu lethuhna kipe ding nahiuve tia hi gihna bol uvin. Iran in US hi ahin lethuh ngam diu ham, lethuh louva ahin koi diu ham, seithei naipon. Hin lethuh leu vang chu tahsan umpoi. Khan Haokip, ama hi channel member khat ahin, aman sei chu Sir Israel thu jong phat phat in update jiu hinge. Jingkah chun phabep sei uvin, nilhah le in sei kit diu ahi. Nilhah ding jong kipan vah tan tin nilhah news bolna ding ahi. Tuni Sunday jong ahi. An veu te nilhah lang le. Tu chunga mi hongphal, mi tomngai, gam le nam a dinga pan la nom, mi 27 jen i nei uvin. Kipana sangtah kahin phongdoh e. Hichea minu kahin kiphongdoh ho hi, sanga chapang jo jong um maithei, sanga kum tamtah jong tamtah um ding ahi. Ahinlah kimel het ahi, ihi lou jeh u hin. Hitia jabolna pepuma, u ahilou le u, ahilou le unao tia, nungah gollhang tia hin kisei thei lou ahi jeh a. Amin a hi kahin sei jing ahin, seikhel ahile kingaidam utin. Asin gel pou hitin, kimel het lou ihi jeh uva, amin seh seh a hin kisei jing a, jabolna title ho hin kihap tha seh seh lou ahi ti jong chu kasei nom in. Ijou a isopi pau in ahin comment chu, chu group hon asei diu va lou mo, sei lou vai ti dan a thusoh phong ho anganse hon. News bol ho chu koiman anganse jong hipon. Thil umdan, thusoh umdan chu kisei ahi. Tunia comment khat chu kavet ahile, Sir pa, nangin SO group ho natahsan nalai ham? SO group ho tahsan, tahsan lou thu hipon. Thusoh bol kiti jeh a chu thusoh um chu kisei ji. News a hi koimacha panpi tumna jong kinei pon, koimacha hotna jong kinei pon. Thusoh news mipi het dinga kidei ho chu hin kitahlang ji hi bouve ti jong kasei nom in. Meitei ho thusoh ho isei ahile, angaida pou i um jiuvin. Meitei ho thusoh jong chu thusoh ahin, ihet diuva lom tahtah ahin. Meitei ho in tabang panmun ala uvam ahilou le, Meitei ho iti kigot uvam, Meitei ho sung ichan lhung tam, Meitei ho sung ichan geiya kitoh uva, ichan geiya kitoh lou uva, amaho sung thu itabang ham jong chu ihet u ngai ahin. Melma hijongleu, sung thu ho, a ijakai ho ihet u ngai ahin na. Thil khat chu bol inge tile, achena chai het ngai in. Hibanga chu Meitei ho thu jong hi tamtah hin kicover ji. Hiche hi asia in agel lou diuvin kahin tem nom in. Tuni kho a live ibol hi, kasei banga chun topic ima jong umpon. Project hi gonauva, mi ijat in pan ahinla chule nangka ijat mong mong ihin todoh uvam ti hi phondoh ding kanop jeh a hichan hi kahin bol ahin. Project gonauva pan hinla ho jouse chungin kakipana sangtah kahin phongdoh in. Maban jongle kithokhom jing u hitin. Namna itohnau hin pan lakhom jing u hite ti jong hi kahin sei nom in. Nabonchau chungin kakipana avel in kahin phongdoh kit e. Hichan chu hihen lang, phat kit le ana kihoulim tau hite, nabonchauvin damsel tauvin.